Warisi Brazilgi Phungga Wari The Giant's Pupil hairiba waridudagi imalonda handokchabani. Wari handokpirakpa Suras Athokpam. Matam amada khungang amagi sidaida nongmagi apang tabak sunomlaga hingjaba matai manaw anikhak leirammi. Hairiba matai manaw sigi masanupa pungkak sauba amakaksu lay. Nupa masa sigi mingsi mapana aduki matik nungsina mani haina thole. Mani yamna masak matong ningtiba wahay khonda nungsiba angang ni. Mapa amadi mama na mahakpu sagay gi thawmay ni haina kanjaribani. Adumak oidunasu lairaba imungda pokluba mani mapa amadi mama anina mama na ba ataygum mahiloi sangda mahay tamba thabasu ngamde. Lairik laisugi wapamdi thambu thamko. Noong mata angang oibagi saningba mathialsi saba phangdabani. Maram simak na mahak ayuk nungthilgi matamda mayumda suklay hek lainingde. Makoigi khulgi khundonda lairiba dagbuk katainabada asukpa umang amakak lay. Hariba umang sida mani hek sanaba satli. Hariba umang sida khungangi mi ayambadi changnaramde. Maramdi maphamsi hingchabagi ingkhol ni haina miyamna thajanarammi. Miyamna asumna kinarabasu manidadi karimata hek nasungbadu phauramde. Tasengna umangsi manigi maphamdadi thawaini. Matam ayambada umang sida manina usek phai amunba ohising heklaga sai. Tasengna mahakti mayumda nongmata mabuk thana chadrabasu umangsina mangonda menkhatlibani. Nongmadi manina ngahan khayawdaba umanggi mayay chabuk yongna changsillammi. Maramdi mahakna toyna changba maphamsingdu ayambana uhay-wahay loinamak khamkhre. Usek wayasingsu phaba ngamdre. Mahakna asum khara sangna changsilakpa matamda mayumda halaknabagi lambeldu kauthokhirammi. Maram sina mahak namit tasilaklabada matomta amok kappa horaklammi. Mahak maikay khuding koichut chatli. Adubo hanagi lambelda adumak hekta matay. Wakal thoktabadagi mahak uzaw amagi makhada yaraknabagi damag siyam saba loire. Athengba ahingi matamda umanggi sa kay mayamna khongbagi khonjel kaya marum tarakhe. Mahak aduki matik kibana humang kanglammi. Hariba matam sida yamna akibagi masak oiraba Wang sauraba hingchaba amakak thoraklammi. Aduga manida yamna saungna hairaklammi. Hey, mi masa! Aigi umangsida nahak kari tawba lakpano. Nahak aina nakoktu segairaga sabadu pamra. Ozaibungo, nakhong paido na nasana khurumjari. Aibu nungsibiyo. Aidi lairaba masani. Nongmata pukthana sabasu phangjadrabani. Aigi sadabana kangsilaba haksangse. Adom na sabiraga karibu kanagadage. Adubu nahak na saninglabadi aibu hausikmak sabiyo. Manigi niknik law na ngangliba mawahay makoldu taruba matamda hingchabadu mapukning kangon onkre. Maramadu na mahak makaamuk tarakhe. Oh, adok nungsiba wahaydi aidi nong matatakidre. Taibang mi khudingmag aibu uraga kiraga siyanba ngaktani. Aduga makhoy na siyanbada aina pharaga saribani. Pare, nahak na aigi khongsok na kurumlaga oza haina ikai khumnarabani na aina nangbo ngasidagi isa amagom khalabani. Taseng na aisu umangsida itomta laibada waribani. Pare, sidagidi numit kudingi ipagi naktalaw. Aina nangonda kanaraba mahay khara tambigadoribani. Waphamse kanadasu haiba yadeko. Nahak pumina kalakadoribani. Asum na hairaga hingchabadu manibu mathada konbirammi. Aduga mayom yawnabagi lambisu takpire. Hariba numittu manina mayom yorokpa matamda nongyay chabuk matam haibado helammi. Mama lairabina thongganda thawmay amakak pairaga ngairaga leibadu mahakna thengnarammi. Masadu uba matamda mamana yamna pakhatna hangi. Imagi mani, ngasay makay kadaywayda chatlubage. Imadi isabu umangda sa kaygi makutta takrabra haina singnarurabani. Asum na hairaga mamadu macha kolaga kapsay. Ima, ay ngasidi lambi lamang narure. Adubo laibak phabadagi aigi oza amakak sembiba mapu mahakna pinabire. Aigi awaba pumnamak koklaganito. Masagi wahayduda mamadu tapna amuk soli. He taibang mapu, lairabi aigi isabu mahi tambigani takpiriba nahak matam supada yaipabata oibiyo. Asumna manina umangda
numit khudingi laklaga hingsabaduga loinaraga matam leli. Hingsabana manibu uchekki marol atokpa sa kaina khongbagi maram nonglai nungsit karamna lae umangda mai karamna phangani haksangda asok apan thorakpa matamda karamba mana masingna phanba ngamme haksangda pangal karamna kalhangani u karamna kagani asumna hiram kayamarum takpiramme. Aduga hingsabana saji amadi atokpa makal-makal gi sa kayagi masinjak amadi songba phanba thang tian gi lalong kayamarum su tambiramme. Asumna sahi khara haukre matam gi khonglai matung inna manisu pakhang pharakle. Mahakna pakhang pharakpa matamda yengbada ningthong macha amagum sung phiral chana adukki matik phajaramme. Wakhal lawsingsu adukki matik phai khulduda mahakpu nabinaba leiramde. Karigumba khulduda sayetnaba thorakpa matamdasu mahakna wayal toraga asum aran puthoklamme. Mani thabakkana su nomlaga mapa amadi mamagi mateng su pangi. Adumak oidunasu phanakana hotnarabasu lairaba haiba koyomdudagidi nanthokpadi ngamlamde. Nongma mahakna sing chaluraga halakpa matamda makhoigi leibak ningthaugi wapau hanjabadu sagol yangna thauraga lakpadu manina ui. Matamtuda manina hangi, "Ho angamba, kari paujel anauba pubirakpage, sana paujeldu khangjaninge." Manigi mapa hendokna chatluraba angambadu manigi sung phiral chana phajaba saktamdu munna yenglaga amuk hairakhe. "Oh, isa ibungogi saktamsidi onthoknabu phajakreda. Sumdobani, ining thogi mamom thadoi sanagi bor khanbagi changeng amakak paujenba chachabani." "Oh, angamba, karamba changeng oibirabano? Amukta takpiyuba." Isa ibungo, changengdi masini. Maja ibemagi maramda sairengduna saithaba aduga mahaki wahangi paukhom piba ngamba miyoida maja ibemagi khutna kundo pareng hukpagi thoramne. "Angamba, madu khaktara changengsibo?" "Isa ibungo, mane. Adubu luriba wafamdi maithiba nupadudi maja ibemagi minai oigadobani." Asumna hairamlaga paujenbadu chatkre. Mani mayum hek yoraga mamada paudu tamme. Loinana mahaksu changengdu yauningbagi wafam mamada phangdoklamme. Mahaki wafamduda mamana amuk hairamme. "Imagi bungo, nahakti aikhoigi amatang hairaba asengba manine. Nahakna phatanungdaga thokrabadi ahal oiraba napaga aigadi karamna hinghawgani. Adugi sumathakta changengdudi inakaira khunba ningthong macha singini. Kariguma nahakna mai paklabasu mirol lejataba aikhoibu kanana nungsibigani. Yengo, isana seliba pizoldo phauba nongmata ahanba thonbiba ngamde." Asumna hairaga mamadu hikna kapcharamme. Tanjasida manigi mapabungdu laklaga hairai, "Mama, nahaksu henjinna khanmankre. Nasanupani yaujasanu. Nangna aina mahaki maraibag lepa ngamba natte. Adugisu mathakta khulsida isagi loksingsi miyamna ikai khumnaribasini." Asumna mathangi numitta manigi kairaw lekaisingi misingdu manida yaipa thauni pinabagidamak laknaramme. Chalamdagi matamda manina tuminna mahaki hingsaba ojabu khurumba lakhe. Ojanasu masagumna mai paknanaba loksing kayamarum takpiramme. Mani konung yongnanaba asamba umangi lambelda leptana asum lakpa matamda mamana hapirak patal kharadu mahaki khongbu oina lakminariba mahaki hui tunanbiga chaminaramme. Adubu yamdaba maramna makhoi animak mabuktu thandre. Masidagidi mahaki mapana pirakpa sel achoiba kharaduna thangnaba khuldudagi tan khara leiraga puraklamme. Tasengna thangnaba khuldugi miyoisingdudi mabuk phattabanina manigi khongchattu kalaklamme. Maramaduna talduda hu hapchilaga piraklamme. Asum tawna lambelda asum lakpa matamda manina mahaki tunanbidu mabuk lame haina khalamme. Maramaduna taldu tangkhai tana khaidokle aduga tangkhai amadi mahaki huiduda pijaramme. Onthokpagi matawne taldu huiduna harauna saba haurakpa matamda amuktang yamna hauna khongamlaga huidu adumak sikre. Huidu sikrabaduda manina taldu hu yawi haibasi khanglaklamme. Matungda manina huidu kolaga kaplamme. Mahakna huidu mafam saba yenglaga
ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯞ ꯈꯞ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯞꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯇꯔꯦꯠꯈꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯟꯖꯅꯍꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯈꯥꯝꯕꯒꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯃꯪꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤ ꯇꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯄꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯄꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯖꯕ ꯁꯒꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯉꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯃꯨꯛꯇ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ
luhongba loirabagi matungda ningthau machanupi maja ibem aduna manigi paukhongdugi maramda hanglammi. Matamduda manina mahaki khongchatki maramda thengnarakhiba warisingduni haina isam chamna waridu lerammi. Masidagidi thadoi sanana mahakpu apangba sibani haina aduki matik saungna mapabungda wakatlammi. Adubu ningthauna noknaga khummi. Haha, ipagi bema, mani haiba iyase nahakidamaktadi khwaidagi matik charabani. Yengo, karigumba ipa isana mahakpu lali hek hairuba matamda mahakti mikupsida mahakna minayolhingdagi kokpikraba ningthau lising kayagi masasingsiga mahakka marup oikredo. Makhoi mayamna pusinkrabada ipagi thaunadi kaksing amadagi hena songanido. Mapabung ningthaugi waduda maja ibemadu anirak suba oina apangbadu khangjarakhi. Masigi matungda lareba manina ningthau machanupi thadoi sanabu lauraga nunga yaifana panminnakhi. Hauzik amuk taminarasi Phungga Wari usi amasung nongsa. Mamangaida umangamada nongsa amana ningthau oiraga palammi. Nongmadi hairiba nongsa ningthausi mabuk thana charaga tumlaga potharammi. Mahakna asumna tumlingai matamsida uchi amakhak lakhi. Usidu karimata khantharuba tauda nongsadu tamthiba sani haiba phauba khaluba tauda nongsadu ki mathakta kakhatlammi. Aduga mahak nongsadu da nanthabi sanai. Asumna ngaihak sanarabagi matungda nongsadu ikhang khanghaudana amuk mitkap thoraklammi. Aduga nongsana amuk hairakhi. Hai, usi masa, karino nahakna toribase. Aibu usitribara. Usina khummi. Iningthau nanai aihak wakhalamada lairure. Bhab oihodabadagi taujabani. Nanai aihakpu ngakpiyo. Matungda amuk hanna taujararoi. Matang charaba kanda nanai adongi mateng soidanamak pangjage. Ai haujikti pukse pik thalli. Aduna nahakpu sabiraroi. Chatkhasalu. Iningthau matang charaba kanda iningthaugi mateng soidanamak pangjage. Iningthaubu thagachari. Usigi waduda nongsadu asuki matik nokninglammi. Pikraba jiba mahakna mateng pangge haina haibaduda yamna nokningba wafam amakhak oirammi. Masigi matung nongma umangduda singmi miyoi anikhak sa tanba laklammi. Makhoina umangduda sa kai phananaba lang achauba amakhak thaklaga lumlaga lei. Ngaihak leiragadi makhoina thakliba langduda umangdugi ningthau nongsadu thure. Nongsadu langduda hek thuba matamda lumlaga leiramba sadanba anidu thuna chenthorakhi. Aduga nongsadu phananaba hotnai. Adubu nongsadu mapangal aduki matik kanba oibana langda thurabasu makhoi anina phabadi ngamdre. Aduna makhoigi khulgi miyoi singkhara kaururasi aduga nongsasi pharasi haina hainarammi. Asumna hainaraga singmi sadanba anidu khul tamna amuk chatkre. Langda thuraba nongsadu nanthoknanaba yamna kanna honajai. Aduga kanna su khonge. Nongsasina khongbagi makholsi taba matamda umangduda leiriba sa uchek mayamdu loinamak mafamduda changsinnarakhi. Matamduda mamangda nongsaduna thadokpikhiba usidusu nongsana khongbadu tarammi. Aduna usidu yamna khonglei thuna tariba makholdugi maikai tamna laklammi. Matamduda nongsadu langda thuraga leirambadu usina ure. Madu uba matamda usiduna hai. Iningthau karimata wabigano nahakna aibu kanbikhibani. Aina iningthaugi mateng soidanamak pangjagani. Usidu asumna hairaga ugi mathaktagi antharaga leiriba langdugi manungda yauriba nongsadugi mamaidu tamna usidu chongkhatlammi. Aduga langdu usidugi thauraba mayana matat tana thadatle. Haujikti nongsadu langdudagi nathokpa ngamle. Masida nongsadu asuki matik haraurammi. Aduna usiduda amuk haire. Marup usi, nahakna aigi pusibu kanbire. Nahakpu aduki matik thagachari. Pare, marup, nahak aigi imaisida nathabi sananingdabra. Usidu nongsadugi wadu taba matamda aduki matik haraure. Maramaduna nongsana haibagi matung inna mahak nongsadugi mathakta kakhatli. Aduga mahak
ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4-5 ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ ꯎꯆꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯨ ꯄꯥꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫